jahpawt shagu Karai a mungga hpe tsawra let hkap madat n-gun la nga ai nu wa hpunau ni yawng a ntsa, ngwipyaw kabu gara ai chyeju gaw tut nawng e nga nga u ga law. Ya dai ni anhte hpe chyawm na la na mungga npawt chyum ga gaw, Myihtoi Esaia laika daw kaba 54 kaji 5 rai nga ai. Kaning rai nme law, nang hpe hpan da ai wa gaw na a madu wa rai nga ai. Shi a amying gaw zaw nawng zaw wa up ai Yehowa rai nga ai. Nang hpe hkye hkrang la ai wa gaw Israela a chyoi pra ai wa rai nga ai. Mungkan ting a Karai Kasang shi hpe ngu na maru ai. Mungga ga baw gaw, hkum tsang, na madu wa hpe kam u, ngu ai re. Nambat langai, ndai chyum ga a shingtup mabyin. Israela masha ni gaw Karai Kasang a matsun maroi mungga hpe madat mara hkan nang hkan sa re lam hta gawng kya ma ai hta sha n-ga, kaga hpara sumla ni hpe mung nawku let, Karai Kasang hpe shingdu yawn di kau da da rai ma ai majaw, Karai Kasang mung shi lata san da ai Israela amyu masha ni hpe tsinyam ngu ai shingna hte sharin shaga ai hku nna, kaga mungdan hte bawng dung shangun nhtawm, bai hkye la la re ai hpe mu lu ai. Ya myihtoi Esaia ndai mungga hte shadum n-gun jaw ai lam mung, Israela masha ni Babilon de bawng dung mat wa ai shaloi, majan a majaw mung, mayak lam amyu myu a majaw mung, tinang grai tsawra ai madu wa e kabai kau da hkrum ai dinghku num ni zawn nga, yawn madai let, myit kaji karen hkrum sha nga ai Israela masha ni hpe shalan n-gun jaw ai mungga re hpe mu lu ai. Nambat lahkawng, Esaia htawn tsun ai ndai mungga masa a lachyum. Myihtoi Esaia Karai a amu magam gun hpai nga ai ten ladaw na dinghku masa lam ni hpe yu ai shaloi, dinghku la ni gaw, dinghku a baw tai let nta masha ni hpe ra ning ra ai lam n nga hkra, atsawm sha lit la woi awn chye ma ai. Rai tim, lai n lu ai shingra tara lama ma a majaw, madu wa hte hka ra mat ai dinghku num ni gaw, grai myit kaji karen re lam ni byin chye ma ai. Dai ten hta, hpyen majan sum nna, bawng dung tsinyam hkrum ai Israela masha ni mung, 137 ang la Shakawn Kungdawn laika kaw na mahkawn ga hte maren, tinang a dinghku kata na mayak a hkam sha lam ni zawn, Babilon hka hkinggau e myit kaji karen yawn madai nga ma ai majaw, Karai Kasang gaw, nanhte pyi garai n shangai shi ai ten kaw na, nanhte a madu wa ni hta grau hkum tsup ai hpan madu tai let lit la nga ai wa re. Dai nanhte nga ai dinghku hte ga dachyawk mi hpe sha up ai wa n rai, moi moi kaw na mungkan ting hpe up ai chyoi pra dik htum ai hte, kaning re tsinyam tsindam kaw na mung hkye shalawt la lu ai wa re. Dai majaw, ngai hpe sha kamsham mu, nanhte myit mada ala nga ai Yerusalem mare hte Ziun bup e apyaw sha bai wa nga lu hkra, hkye shalawt karum la nna, nanhte a madu wa re, nga nna n-gun jaw ai mungga rai nga ai. Nambat masum, dai ni anhte myu sha ni hkrum kadup ai tsinyam, lai wa sai laban shani, kawa nhtoi masat laban nawku lamang hta hpung masha nkau gaw, kawa tam shamat ai kasha ni, madu wa tam shamat ai kanu kana ni nga na sai. Majan a majaw mung, nang hpam lu sha a majaw mung, prat a maru lam amyu myu a majaw mung, dinghku num ni hte kashu kasha ni, kawa a tsawra myit hpe n lu hkam la mat ai ni a hkam sha lam gaw, Babilon e bawng dung nga ai Israela masha ni zawn, myit yawn hkrum ai lam byin nga na saga ai re. Rai tim, Hkristu hta tsawra ai kanu kana kajan kasha ni e, anhte a Kawa shing n rai, Madu wa myit n su nna, dinghku bungli hta n mai kam na zawn re lam ni mi rai rai, lama ma byin nna n nga mat re nta masha ni a ntsa hta e, Yesu Hkristu Wa Karai Kasang gaw kalang dat dinghku a kawa shara hta dung htit rai nna, dinghku a baw tai nna lit la karum ya ai wa re, ngu ai hpe myihtoi Esaia a mungga hta anhte na lu saga ai re. Dai majaw, dinghku mayak a hkam sha lam ni hpe kaga kadai hpe sa karum hpyi tsun dan hkawm n ra ai. Yesu hpe nan hput di let tsun dan ga, dinghku lit hpe n chye myit ya shi ai na a Madu wa hpe mung, anhte yawng a Madu wa Yesu nan shaman ya nna myit su wa na ra ai. Yesu Hkristu gaw Ruhta a madu wa Bua hta grau hpring tsup ai wa rai nna, anhte a myit kaji karen gari re lam mahkra hpe tsawra matsan dum ai hte karum la ai wa re, ngu ai hpe kam ga, ngu nna ndai mungga hte bai htawn tsun ginlen n-gun jaw dat nngai re law. Na la hkam la ni yawng hpe Yesu shaman ya u ga, chyeju kaba sai. Hkying dan shagu Madu gaw grai mai kaja, ngai sak hkrung ai ndai yawng hta, mungkan a laru, hkaleng ni a labran, Madu hta ngai shim nga lu ai. Hkying dan shagu Madu gaw grai mai kaja, ngai sak hkrung ai ndai yawng hta, mungkan